Prithivi ki manungda turel ga sakonaba wari kaya ama lei. Ising leiradi turel leirabadi civilization su lei. Turen mapanda khun taba ki chanabi matam kuina dagi leire. Purup kaya gi khunung isai ariba wari kaya ama turel dagi haure. Padma Shri Awardee Laisram Birendra Kumar gi ho iril turel isai asisu kauba yaroi. Iril turel gi horak phamdagi loifam phawbagi wari su Exploring Manipur YouTube amadi Facebook page da miyam gi damakta thagattuna thamjari. Description amasung comment da video adumak yengnabagi damakta link hapcharamge. Wari paring asida laklabada turel ga sagonaba wari singda New Zealand gi Maori tribes na makhoi gi mapa mapu gumna wanghanui turenbo ningi. Matang asida miyam da wahang amatang hangjaramge. Manipur gi khwaidagi chawba turel ase kari turel. Miyam na comment da turel adugi maming iviramo. Aduga video asigi loirakpadasu wahang asigi paukum khumjaramge. Manipur da mahusana fazaba mafam kaya amane. Leimatak turel gi aruba ising aruba isel su pungning hui. Top na magul leiba turel ne. Manipur gi turel ayamba awang dagi kha maikai pang na senthai. Adubo kha maikai dagi awang maikai rom da senthava turel ni Leimatak turel. Leimatak turel da phangba nga thoidok na magul lei. Turel asigi manakta taba khunja singi ariba wari da turel asigi maming Leimata haiba wahi asidagi lakhi. Turel asigi mathakta thong ama sakhi. Sakhiba numit adumakki numidangda thong adumak khunja singi thajanabi amagi matung inna lai amana thugaki haine. Matang asida Google Map Google Earth gi uba mami amagi matung inna Leimatak turel na irang turel tasinduna irang turel on khibagi masak amatang miyam da thamjari. Turel asimaki horak phamase khwaidagi lapa oina Manipur gi semina manung channa leiba Chorachandpur dagi henglep chatpagi lambi nakal amada leiba asuk pachingjau amadagini masimakni ujau kaya amana kungna sangna hauravadi iput fauduna ising thorakpagi mong asimadi mahusana khangduna lai. Isiel asina asumak henglep manaki dhatum haina nauna maming tholiba yum masing nipan muktang uriba mafam asi fauduna siantharak laga salkap haina nauna maming tholiba lam asigi maya nakna amuk siantharak laga mafam aswaida molsom bolkot adomdagi haurakpa ichel macha amaga mafam asimakta da punsil laga khara chawa ichel ama oina sianthaba hoi. Jinglak aduda matomta yamna ingna tapna thekna khoina siantharak laga Phai pijang kauba anauba khul oina yum nipan muktang tariba khul manaki lambi phauduna senthare. Sentharakpa aduna supnagi yum taramathoi muktang leiba pakol kauba khul lamgi manakta senthare. Jinglak oijarabasu turen mapan maram oiraga jingi sharuk oiriba lamsing asida lau singubagi thabak thoram tawbagi mami tari. Adumna sum sentharakpana World War II gi matamda Japan na saramba thong haivini hainariba thong asigi makhada ichel tapna senthari Leimatak turel gi ichelna. Mafam adumakta dagi khajik tangkhak awanglomda sentharak laga Google Map ta su turel asigi maming Leimatak turel haiduna maming thorakpa hauri. Mafam asimak Leimatak hainariba mafam adumakne. National Hydro Power Corporation na loktak ki isingbo singda surung hutuna puraga mapam asimakta da mai sunglaba matung Leimatak turel gi tapna ingna lakchawe ichelda loktak ki ising adu thadari. Mapam adudagi Leimatak turel gi masak khanghong hongduna awang nongchup maikai pangna senthaki. Turel adamakna tintong thong phawduna senthakiduna Bishnupur khobum lambigi pinjang amasung nungsai pinjang khul anigi marakta Leimatak thongi thongkhada ichel kalapna senthaki. Sangji longjang na chingba khulgi lau singu tawphambu Leimatak turel asina laihau pibiram laga awang maikai pangna asumak senthari. Tawsang khulgi nokpok maikai da turel asimakna ichel kanna chenduna awang maikai pangna asumak senthakiduna yot ki thong asigi thongkha phawna ichel aduna senthaki. Aduga gari luang nungnang tu bapris shu leiriba khul asigi manakta none kaithel phawduna lakpa tupul turenna punsin aduna ichel animak ki masak oina sentharak laga loktak river haina Google Map ta maming leiduna senthari. Tupul amadi Leimatak turel gi ichel anina punsillaga achaubu turel amagi masak oina senthari. Ichel adumakna mafam masidagiri nongchup maikai tamna senthai.
ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯇꯥꯃꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯝ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯏꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯤ ꯏꯔꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯔꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯔꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯔꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯦꯖ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯤꯡꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯗꯦꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯁꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯠꯊ ꯅꯥꯟꯊꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯪꯖꯍꯧꯅꯕ ꯑꯈꯪꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯀꯃꯦꯟꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯪꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ꯫